Kan rak kim phah vivo thlang hmang kan rak thok ke aw. Tusun ah kan ka nu fimkhur le an ka nem tiah kan ka thuhla fimkhur Pathian ṭihzahnak in rami a si, an ka nem ti tikah kan milai kan an ka, milai le milai hnen i pehtlaihnak i kan hmanmi ti kha kan zoh i, tuah hin technology sang zet caan ah kan rak um tikah kan ka hi kan milai le milai ti biak awknak, kan kut le hiti bulpak in person i biak awknak lawng si loin online tiangah kha kan ṭong kha a rak thehlar tuah hin maw? Cucu nan ruat dah maw? Facebook post hi comment dingah auto khumpiu check ka ngah a si ti tlukin Facebook hi kan comment ṭheu, kan post ṭheu ti. Yang hman hi keimah vek nan si maw ka thei lo, a caan caan ah khin himi Facebook hi ka Pathian ṭihzahnak le ka Christian sinak le ka ṭongkam thawn a saing lo ti vek ah khin ziang si theihnak hi a rak um ṭheu. Asinain kannih zumtu nu pawl, zumtu pa le pawl, kannih Pathian zumtu pawl cu Facebook tiang i kan ka tiang kha kan ralrin a ṭul timi kha tuah hin kan zoh tlang ding i, nu fimkhur le digital lei ti kha si, digital lei ti cu online lei tinak kha si te. Online lei cu tusun ah kan zoh zo, kan lei hi tur a nei. Mi tusun i cak vovo Elijah vek hman a thaisun ah Jezebel i ka in thih duhnak tiang thlentu, sikdat cianak thlentu tur a nei. Ti, mi that thei tur a nei, cuihsin meisa vekin kangrang tukmi, a ku ol tukmi, Covid yoga vek si ve. Kan ka i a suakmi na, yang si kan ṭongsia pawl hi ti, a ngaitu hrangah, kan simmi pawl hrangah timi kha tusun ah kan zoh i, cu vek ṭhiamṭhiam in Facebook kan post mi pawl hi, kan Facebook lei pawl, kan digital lei pawl tla kha kannih Pathian zumtu cun kan ralring a ṭul tuk timi kha kan hngilh lo ding. Kan taksa a ngaingai kan biak aw, in person i kan biak aw hnakin na Facebook i thil pakhat na post mi kha a karh rang sinsin. Minute 1, second 1 te na kut tinte na mer ah khin a thawng a khi tin khi a thleng ban. Curuangah kannih Pathian fale pawl cun kan taksa, kannih kan lei, kan biak awknak lawng si lo, na digital lei khal kha Pathian sunlawihnak a si a ṭul. Thil pak maw cuangah atu i kan yang si, PowerPoint ummi ca na post hlanah ziangtin digital lei kha kan kilhim thei ding. Mitu ah ka sim zo, ka lo sim zo vek, mitu i ka ti zo vekin mi Facebook an post le kannih in kan comment ding, kan duhduh in comment ding kha khunpiu cet ngah tluk ah kan ruat cu. Cule kan dung ihsin zo pawl, ziang pawl hi kan ruat nawn lo, kan thinlung diriam ko in na ngan ciamco, na post ciamco i a cohlangtu comment na nganmi nu pa a cohlangtu ziang tluk in a nunnak a siatsuah ti khi kan ruat nawn lo. Facebook le kan Christian sinak hi a dang tuk ah kan ruat. Lei le van tluk ah kan dawt i kan patet aw lo tluk in kan ruat. Cungah tuzan ah hin an ka nem timi ah na an ka cu mi tungdingnak ka kha an ka nem, an ka nem te men kha a nem satliah kha an ka nem a si lo. Na ṭong in, Proverb 31:26 kan thutlangpi, fimkhur zet le aw ka nem in a ti. Aw ka nem in timi ah khan grace, zaangfahnak ṭongkam khat si. Cumi zaangfahnak ṭongkam cu a ngaitu i nunnak ah damnak phurtu ṭongkam a si. A ngaitu i nunnak ah zin sual zawhmi kha zin dik kawh hmuhnak ṭongkam a si. A ngaitu mi nunnak ah thinlung kekkuaimi kha a damsalnak, ngainuammi ṭongkam, tundin awknak ṭongkam kha si. Khami kha mi pakhat le pakhat in person i na biak lawng si lo, online i na digital lei khal kha a si a ṭul timi kha tuzan ah kan zoh vivo dingmi si. Caan, curuangah caan na post hlanah thla cam hmaisa aw. Na cam dah maw? Thu pakhat na post le Pathian thu kan post cu thu hran va sisehla. Asinain thinlung ummi Facebook tla khi minung hi pakhat le pakhat kan ngaih awk lo lawngah mit ki nei hmang ka ti. Facebook khal khi ki a rak nei, tin khal kha a rak nei. Ai, ṭhuat awkmi vun siar cun ti, a tuksum za rori si. Cun ah na tel ve ṭheu maw? A cumi tiangin so khaw kan ralrin a ṭul kannih Pathian fa. Na inn ah siseh, na ei ah siseh, ziangkim na tuahmi ah Pathian min sunloihnak siseh, ti si. Curuangah Facebook na post mi na post hlanah thla cam ta aw. Bawipa, tu ka post dingmi ziangtin na ṭongkam si cu khakha. Nangmah na ṭong zut zo lo men, na digital lei in a ṭong zut zo ding si cu ti, na online lei in kha a ṭong zut zo thlang ding tikah himi hi na cohlan tlak si hram seh timi ah khan thla kan cam hmaisa ta ding. Cu lawng in kan digital lei khal in, kan online lei khal in mi damnak, mi tungdingnak ah kha a suah vivo ding. Cun pahnihnak ah tuzing ah himi te ka sim zo, ka lo sim zo ven, kei hi lehhnu sim dingmi ka cu ṭin tuk i sim ka hmang ṭheu ka ti kha. Cule lehhnu sim dingah ka cem ṭheu i Facebook na post hlanah Faithbook kha ron hmaisa ta aw ti. Facebook na post hlanah na Faithbook, na Bible kha siar ta aw, nunnak ah Pathian fimnak dil ta aw timi kha pahnihnak ah, a pathumnak ah na ca post sanmi nu pa kha na kiangah to tin ruat aw. Mi kan ngaih lem nawn lo, ai, ziang si khawmnak ah mi kan ngaih lem lo maw, thil umdan ah kan ngaih nawn lem lo sile, Facebook ah mawi, atu hi na i kum upa deuh cu Facebook kan hmang lar ti, Twitter ti vek, cule a dang pawl kha no deuh pawl in nan hmang i, a hrekkhat hmang tla nan um ko ding nan, kei kha ka theih sun kha Facebook a si ruangah Facebook khan ka lo sem ding i maw. Kan post sanmi kan cinat nawn lo. Kan cinat lomi tla khi Facebook ah, online thil kan post tikah ngiau te nei in hla te maw pungsan vek maw, ka bia pungsan vek te si maw, a ziangtin si maw te khi khoih nawn tein post kan thiam ve cu ti. Cumi na post tikah na tihsanmi kha na kiangah to in lo hmu keukeu sehla kha kha na post ngam pei maw ti kha na ruat ding, kan ruat ding. Khami nu hi ṭong in biak ding sehla, kha pa hi ṭong in himi hi ti bang sehla, ka ngam pei maw ti kha na ruat ta ding maw? Cuangah mitu ka ti zo vekin a Facebook post kha kanmah i zumnak thawn a danglam tukin kan duhduh vek i tuah thei dingah, tuah dingah, zalen zet i post thei dingah khan, kan a caan caan ah kan ralring aw lo zuk tuk ṭheu tikah himi hin mi thinnatnak, mi riahsiatnak tam tuk a thleng ṭheu. Online par i na um tikah stage par i um vekin um vek na si tin thei aw. Ziangahtile online i thil na post tikah, thil pakhat khat na tuah tikah mi tampi hnenah, himi a hmu theitu minung tampi hnenah a karh ol tuk. Thu pakhat vun post i, an share, share, share i tampi hnenah khan a karh ol tuk. Cuangah thil pakhat na nganmi hi stage par i tuah rero mi na si vekin minung tampi in zoh i stage par i na tuah vivo vekin kha zoh aw. Curuangah himi ka tuahmi, himi ca ka nganmi, himi ka post mi hin Pathian sunloihnak a si pei maw ti kha na zoh ringring ding, Jesuh Khrih sehla tuah pei maw ti kha na, ziang si, na tahnak si ringring hram seh. Na ṭongmi hi zaangfahnak thawn khat hram seh. Kolose bung 4 cang 5 in cang 6. Kan ṭongkam hi zaangfahnak thawn khat hram seh. Na canganmi kha zaangfahnak thawn khat hram seh. Na hmuitin duhmi kha zaangfahnak thawn khat hram seh. Khami si nu an ka nem ti cia i Proverbs 31:26 a timi zaangfahnak ṭongkam a ngaitu pawl i nunnak ah damnak si vek a phurtu ṭongkam nem, ṭongkam ṭha, ṭongkam mawi pawl khan si. Cuangah cumi kha pakhat le pakhat taksa lam dan i in person dan i hmang lawng si lo, kan online tiangin kan ralring ṭul timi kha a sisehla, a dang slide kan rak feh hnik hrih ke. Kan comment tikah thu kan sut awk dingmi pawl, mitu ahcun kan ziang si kan online lei kha Pathian duh lo zawng i kan hman lonak ding i kan hrial thei dan ding pawl sehla, cule tuah hin kan comment thlang ding. Thu kan sut aw ding, tusun ah mi thusia kan rel tik khalah a dik maw timi single story ti thil, a miathna pakhat lawng, thuhla pakhat lawng theihmi lawng hin thu hi kan lak lohli, kan ziang si, kan lehrul lohli ṭheu. Cumi pawl kha online hi mi, Facebook na comment ding khalah ṭha te kan ziang lo a ṭul. Zumtu tampi, Pathian hnaṭuantu tampi pawl khal online comment i ka rap zet ṭheu le ai ka ti ṭheumi hi US election hrawngah kha si. Allah, pipi pawl khal he ti khin a pawl an tel lo ding maw? An ṭhuat a vok vo. Kan president an duhmi kha van ah an sang hir i, duh lomi khan lei ah an ṭhum ih a phunphun in an ṭong ih, Aya, na ṭongkam thlahdah zet ih na ṭongmi hman Pathian thu a ṭhen ding a si ahcun na digital lei thlahdah zet ih mawi lo taktak zum, himi cu zumtu te a si maw ti ding khop ih post mi tla khi Pathian hmaiah ziang kan zinsai ngam ding maw si ti? Cumi tiangin kan ralring a ṭul. Cungah na comment ah khan fimkhur aw. Himi ka comment hi mi tusun ih ka ṭong dingmi kan rak kan ti vekin a thungai maw? Himi thu ah hin ka comment ding sawk aw. Himi ka siarmi a thungai maw? Ka hrangah himi comment bang sehla hlawknak a um ding maw? Ka comment sin ti. Cumi ṭheh sin himi ka comment ruangah mi tungdingnak a si ding maw? Siannak ka ngah maw? Timi pawl kha online lei tiang kan hman dan in kan ralrin awk a ṭul. Hi ka comment pahnihnak, hi ka comment hi Pathian thei lo pawl in Pathian ih duhdawtnak an hmu pei maw? Thu pakhat an ngan thlang. Tulai tla US election lai fangah president kan duh le duh lomi thuhla nasa takin hina ah zumtu pawl kan ngan ciamco ih rapthlak za zetzet a si ih khami kha zi sit vekin kan sit a ṭul, kan ngan tikah, kan post dingah, kan comment dingah. Atu fangah kan Kawlram dinhmun ah nasa takin thu a leng la si lo maw? Kan duhmi phuai an um ih, kan duh lomi a um, kan ṭanmi pawl kha thih ṭan in kan ṭanmi um ih, kan huatmi pawl kha thih huat in huatmi kan um ih, thih huat ih huatmi pawl hmuah cu khatin siseh, cim ngai seh, nunnak cu zat a liam e ti le cim ngai seh, ṭha seh, khatin, khatin, khatin kan ti. Pathian hmaiah kan dik kem, Pathian sersiammi an si thotho. An hrangah ka sim duhmi cu khatin an ummi kha kan lungawi lo yang si, ka ṭan, anmah ka ṭan ka tinak si lo. Asinain Pathian hmaiah kan umdan hi a dik maw? An hrangah, "Aw Bawipa, na ral duhdawt aw," ti si, na biang khatlam a lo bengmi cu khatlam ah beng aw ti sialal i sawn cih hlah maw? Ka ṭih nawn, ani kha. Ka ṭan tuk ve ko e. Ka ṭan tuk. Asinain kan ṭan dan, comment, news pawl kan vun siar a tang ih kan comment dan, a la kan diriam dan hi Pathian kut neh suak minung pawl par ih kan lungput hi Pathian hmaiah kan dik pei maw? Cuangah Bawipa, hi pawl hi an lungnem theinak dingah tin thlacamtu sawn ding kan si. Kan thil kan hmuhmi ziangkim hin, kan theihmi ziangkim hin, kan siarmi ziangkim hin, kan duh, Pathian ih duhdan vek a si lo ih, mataya, phinik hmuh, lu miu, miu ṭong in tuah ding phunphun na hmu a si len, aw Bawipa, an hrangah thla ka cam a si, an thinlung rak thlengsak aw. Esther le ho kan ṭul si lo maw? An thinlung vun nemter aw, zawnruahnak vun pek hram aw. Himi kan miphun par ih an ti himi Bawipa, nang atu hi tawk thlangter awla, tin ti ding kan si, kannih cu tanglam ah diriam taktak in ceilak roro in bak in kan ngan ṭheu ih siar bak hi a caan caan le kei cu ti a si, rap zet si. Na digital lei, na ral duhdawt aw timi na ral pawl ih thu na siar ah ziangtin na comment ih na thinlung put ziangtin na ret? Thla veikhat te tal na camsak maw? An nunnak ah Pathian ih kut neh, Pathian ih kut cak thleng dingin, thleng lamdang lamin, himi ruangah Bawipa tin thla na camsak dah maw? An sual ngaidam aw ka pa, ti Stephen a thi thlang, lungto ih phom hluahhlo a thi thlang ding hman. Ziang kan tuah ti an thei lo, Bawipa an sual ngaidam aw ti thinlung hi tusun ah kan Kawlram hrangah kan ṭul si lo maw? Bawipa ziang kan tuah an thei lo, ngaidam aw titu zumtu ding kan si a ṭul. Hi ka comment hi zaangfahnak thawn a khat maw? Thu na suh awk dingmi pawl maw, mi comment mi kan iang lo tikah. Veikhat tla thuhla pakhat, kan Laimi thuhla pakhat, a si ngaingai maw, si ngaingai lo ka thei lo. Duh lo zawng, duh um lo zawng zet in thuhla kha rak thleng ih, a la kha ka zum tho reng si khami cu, a si tho reng ding si khami cu, ai ti kha kan ti ciamco ih kannih in a khat lam ih thuhla pakhat hman thei si lo. Kan ralring a ṭul tuk. Kha Khami kan comment mi nu kha, kan comment mi pa kha, kanmah sisehla, ziangtin kan tong ding, ziangtin kan khansa ding si lo maw? Khami kha a ai ah kei sisehla te, himi ka comment mi ciah hi mi in in comment sehla, ziangtin ka khansa ding timi kuchinsanak te kha nei in comment tla khi ngan uh si. Online na digital lei khal kha anka nem si hram seh. Damnak anka si hram seh. Nu fimkhur le anka nem cu digital online tiang kha a huap cih a si ti kha kan theih a ṭul. Ka comment hlanah Pathian ka sut hmaisa ta maw? Bawipa, hi ca ka ngan ding, na lungkim maw? Thlacam aw. A bik takin, ai, hi kanmah le kanmah tla kan theih aw ko cu, Thlarau Thianghlim in sim ko cu, khan nawn kan ngan thlang ning cu, ai, himi hi a ziang lo tuk pang pei maw? Ti cu na thinlung ah dik timi Thlarau Thianghlim theihternak um ko cu ti. Asinain poi lo, ziang khal lo le, kan ziang lo men ih, kan sen men ih, tik tein kan hmet men ih cun leitlun lar si ko. Kan miphun hnenah lar a thleng. Cuangah thla, comment kan tuah hlanah Pathian hnenah thlacamnak na nei ta maw, Pathian na sut ta maw ti kha kan theih a ṭul. Ka comment mi hi cite paihmi a si maw? Himi kha ṭongkam cite rawimi timi kha neta lamah kan zoh leh ding ih a bik, a teisik in kan feh nawn lo ding maw? Curuangah online na ṭongkam khal hi na ralring ṭul. Kan post mi pawl khal hi, kan post mi pawl tla kha fimkhur zet in a siartu pawl in amen, Pathian an hmuhnak ding hrangah, a siartu pawl in Pathian kawh ih, Pathian ih lamhruainak an theih theinak ding hrangah, a siartu pawl in thazaang an ngah theinak ding hrangah, khami pawl kha hawl ding ih, anka nem kha pawl kha hril ih post ding kan si. Culo ih meeting kan tuah ih khatlam pawl sim ih khatlam lungkim lo ih a la ting in vun sik zet ih style tak ah vun post kha vek pawl kha kan hrial a ṭul kha kha sim bet nawn lo ding. In a ngaithiam uh himi hi Mirang in a let dan ka thiam lo. Kan Lai ṭong in a let ding ciah, ṭih ciah kha ka thiam lo in ah kan pa le pawl an um ih Lai ṭong le hinah ih Lai ṭong thiam zetzet pawl kha Ziang lo le Facebook, Bible vek ih Facebook kan comment ding, Facebook comment pek dan maw? Bible vek in ziangtin Bible bung cang ah ṭhum aw tahratin Facebook na comment dingmi kha ziangtin Pathian duhdan si maw si lo kan thei ding timi kha kan zoh ding ih, Mirang in control, Facebook na thinheng zetmi ca kha an post thlang, si lo le na diriam zetmi ca kha an post thlang. Cutikah, ziang si, nang he a lo ṭeu zettertu ca kha an post thlang tikah, lehrul kha na duh thlang, na kut a la na thin ziang lo a so tuk thlang. Cumi ah Pathian in ziang si a ti, James bung 1 cang 19 cang 20 ah, theihnak dingah lamah cun a rangtu si uh a ti. Asinain ṭong dingah cun khulfung uh a ti. Cuangah na khansa chet kha ṭhing tahratin post lam dingah kha khulfung in ruat ta in a ṭha pei maw, mi ṭhathnemnak an ngah pei maw, Pathian a sunglawi pei maw, Pathian santlak si pei maw ti ruat ta in fung tein comment uh si. Culo ih thinlung pohkuai le vete in pohkuai vek cia in a la. Nan tong ṭheu ko ding, nanmah khal kan rak si dah men thei mi postnak ah thlun vivo ih Facebook fighting kha ti, online fighting kha tampi a um ṭheu. Thinna um zet in hi vek tla hi ka hmu phah phah ṭheu. A keimah khal ka ah in ti ngam lo ih Facebook a sau tak hi kuattu tla ka nei phah phah ṭheu. A liam kum in a liam zo ih anmah in khami hmu sal sehla an sir leh ko ding ka ti. Curuangah kan sir leh lo dingmi pawl kha Facebook ah Pathian fanu na si kha hngilh hlah uh. Pathian fate kan si hi kan hngilh lo ding. Curuangah na ṭongkam na hmanmi, online na hmanmi kha dik seh. Sir lo dingin ṭha tein ruat ta in fung tein kan tuah pei, kan comment pei timi kha pakhatnak sehla. Control your reaction. Na lehrulhnak kha, cumi tla kha a ṭhing te ṭhing thiam tum maw? Tusun ih kan zohmi ah powerful, hmual nei zetmi hriamhrei na nei khami kha pohkuai theinak ni ah khan ralring aw ti kha a um ti aw kan zohmi ah. Cuvekin himi ah pohkuai theimi thil pawl na vun thei ih na lehrulmi ah khan kan ralring a ṭul. Thufim bung 15 cang 1 ah, awka nem in thinhennak, awka nem ih thu kan let asile thinhennak a daiter. Cungah ziangtluk in mi thinheng ih an nganmi an post a si khalen nemte nem thei zawngin Bible bung cang pakhatte tla khi nangmah ti hrim in an lo post le Bible bung cang pakhatte tla kha khami te kha reaction te a ngan awla Pathian ṭongkam in anmah kha nun a zirh sawn ding. Nangmah na thinhengnak in ziangtik hmanah kan tisa sinak ah ziangtik hmanah kan lehrul lo pei. Tisa sinak in mualphonak, ningzahnak, sir awknak ah a thlen ringring. Maw curuangah na thungrulh, na sirmi, na lungkim lomi, na lehrulnak tla kha daite zamrang ten Allah tuta ṭhimnak ah President Biden cu US rammi an duhmi 50% a ṭum zo ti sehla, very good, very good ti hrawng in kan let ṭheh ding a tang ih seh, ngantu in tampi kan um men ding ka ti. A cu pawl tla kha ṭhate kan duh vek kha phorh cih loin thu ṭha ten ruat ding, a thungai maw, cumi news te kha sual te si bang seh, ziang ding kan tuah ding. Cumi lungkimpi vivo, thuphan lungkimpi vivo cu Pathian, thukham kha Pathian huatmi a si tikah khami tiangin Bawipa lungawi pei maw ti kha kan ruah a ṭul. Cule pathumnak ah control your goal. Mi na leh, na comment na pek ding tikah na goal kha ziangmi bik hlensuahter na duh. Himi ka comment hin na thinlung diriamnak men ih comment maw na si? Asilole himi ka comment hin ziangmi an nunnak tung dingnak dingah na duh maw? A caan caan ah mi ka comment a ummi, a um ṭheumi cu, nauhak tleirawl deuh pawl khi sikdat cia in an ummi pawl sile ziang ruangah keimah bul ṭuan bik, keimah bul tuahtu bik ka si ih midang hmuah tuah loin ziang ruangah keimah lawnglawng ti vek an post tikah a tangah ka ngansal ṭheu. Mi hmaiah sang deuhtu ding, a ṭuan deuhtu ding si dingah Pathian in a lo hruai ruangah ti vek khi thazaang peknak, Pathian in a lo ṭuanvo a lo pekmi a si ruangah ti vek pawl lam kha thazaang peknak ding, na reaction goal kha anmah thazaang peknak a si maw? Asilole anmah tihremnak vekin na Facebook lei tein zawhte tin vekin hriat duak dingin na post maw timi kha, ziangmi goal na nei timi kha kan zaten kan zoh, kan ruat ih fimkhur tein kan post thiam a ṭul. Cuṭheh in na focus kha, na hmuitinmi kha, control aw a ti. Cumi cu Efesa bung 4:31 ihsin 32nak kan zoh ding. Thinlung sungih mi huatnak le ral awknak, mi huatnak le ral awknak kan Kawlram thinlung ah nan thinlung ah ret um am? Kan thinlung sungih mi huatnak le ral awknak, taksa hiarnak le thinhengnak pawl kha cemter uh. Pakhat le pakhat hauh awknak, zomtaihnak le huatnak thinlung malte hman nei nawn hlah uh. Cu pawl ai ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam ton aw uh. Comment na siar tikah na focus dingmi hi na thinheng a lo ti sangtertu kha mei alh sinsin vek ih situ si loin a ngaidamtu sawn. Himi ka postnak ah hin ka ngaidamnak sawn hi ka langter ding ti lam sawn kha lungput nei in kan focus te kha, kan hmuitinmi te kha kan control thiam a ṭul. Maw cuangah na duhduh in Facebook ah, Facebook kan post kan ngan sile Pathian in hmu lo tluk kan ruat cu ti. Pathian thawn ka ba dangah kan ruat ih kan duhduh in kan tuahmi pawl khi cumi tiangin zumtu nang ih cun na online lei tiang kha na ralrin a ṭul, ka ralrin a ṭul ih Pathian sunlawihnak hrangah a si ringring a ṭul timi kha kan theih a ṭul. Cite roihmi ṭongkam tite kha kan vun zoh pei, himi hi a netabik slide a si ih, Kolose bung 4 cang 5 ihsin cang 6 kha ka vun siar ta ding. Kolose bung 4 cang 5 ihsin cang 6. Zumtu a si lomi lakah fimvar tein tlangleng uhla, caan ṭha nan neihmi paoh kha man nei zetin hmang uh. Nan ṭongkam cu ngainuam zet le a mawimi sisehla, mi kip thusuhmi cu felfai zet ih let thei dingah zuam uh. Hitawkah nan ṭongkam cu ngainuammi le a mawi zetmi sisehla a ti ih, Kawl ah cite telmi ṭongkam vekin tiin a um. Mirang khalah cite telmi ṭongkam vekin tiin a um. Cungah tusun ah, tuzan ah hin himi cite roihmi ṭongkam ka tinak kha cumi, Kawl le Mirang tate kha lak tahratin kan ṭongmi online ih comment kan pekmi siseh, leitisa in person ih kan ṭongmi, kan hmangmi pawl hi cite poihmi, cite roihmi ṭongkam siseh timi kha, himi slide te ah ka tuahmi si ih, cule Matthai bung 5 cang 13 khalah nannih cu leitlun cite nan si timi kha um. Cungah kan ṭongkam khal hi cite roihmi ṭongkam a si ding kha a thupi ih, himi cite thawn pehpar in cite in ziangmi thil ti theinak a nei ti kha kan zoh ding ih, kan theih a hrekkhat in cite thuhla sermon ringring tu kha, nan kohhran ah um zo ko ding, tuzan ah kan ṭongkam thawn pehpar in cite vek kan si a ṭulmi kha kan zoh ding. Hmaisa bik ah cite in tirawl thawtnak a tikarhter. Si lo maw? Kei tla cu cite ci ka pham tuk ih hinah inn tang ih rawl an suanmi ci al zomi kha ci, ṭhuk hnih lai ka phurh bet ih ka paih ciamco ih khami diriam pawl ka si. Kan cite hin rawl thawtnak a tikarhter. Na ṭongkam hin mi nunnak ih nun nuam, an nun thaw zet ih an nunnak tikarhtertu si hram seh. Cumi cun nu aan ka nem timi ah khan khami pawl khan si. Nem satliah ei ei aw ti tusun ih kan ti vek ti. Facebook, online ih kan comment awk tla cu kan ṭongkam cu an thei lo pi. A nem dan cu a thei in kan ṭongkam aw phawi um dan khi kan pakhat hman thei ding um lo ti. Cate thleng zet zo, thleng zet zo men. Cuihsin mi thusia kan rel tikah a hrang in zohman leilung tlun pumpi theih ding le inn hnih inn thum theih ding zohman kan au dah lo cu ti. Nem satliah ruangah a ṭha ṭheh si loin himi a nem timi ah khan mi nun nuam ih, aw, biakinn sung ih vun thleng ih vun khawm khal hi a nuamtertu a aw na khawm thei maw si, ka lungawi tuk aw, nang na khawm lala, ei a ka lungawi tuk aw, na khawm lala ti khan hmang hlah uh maw, kha kha ṭongkam mawi si lo. Na rak khawm lala maw ti kha, khami tla kha theihthiam a ṭul. Cang kan ṭongkam hi ralrin a ṭul. Mirang pawl hi an thiam tuk ti. Na thau ti kha ni cun hmang nawn lo, na tum ti kha si. Cule, matan masuan ti vek tla khi annih cu special need an ti. An ṭong hi a mawi tuk. Phanat dawr ah feh awla ka ke tum tuk kha ve kha, ka phanat ka lei tum ih phanat kha a fate tuk hlir si cu ti, a fate tuk hlir tikah na ke tum tuk si ti awm tak kei ka si sehla na ke tum tuk ih ka ti ding. Annih cun, "Ayo, nangmah ke vek hrangah phanat kan lak nei ngelcel lo ih sorry si," an ti. Cuvekin ti a thawmi, mi ih kan ṭong an theih tikah an nuammi, an nun ti nuamtertu tik, an leilung tlun hi vek nun har fialfial lakah, thinharnak ding ih khat lakah, an nun aw a vun hlimter bettu cite roihmi ṭongkam vek kha aan ka nem timi cu a si. Kan hmuitinmi khal cu a si. Cungah tu ihsin nu le pawl, innsang kan, inn ah kan thleng ding ih, tuzan ih pa le pawl kha inn nan thleng ding ih, kan nupi pawl biak dan khi kan thiam deuh thlang ding ka zum. Ei nang zangzel, na zangzel tuk aw, ti hnak in kan fale pawl kha mi zangzel ti hnak aiin malte teimak kan ṭul deuh ti hrawng maw? Ti. Khami pawl khi maw a bang aw thotho saw khami te. Khami kha na thinlung ih um vek cia in ṭong sut si lo in kha a ngaiduam deuh ding in kha nang cu rawl na pham tuk ti hnak in nang cu na harhdamnak a ṭha ti hrawng ka ti. Khavek pawl kha an ziang si. Cu lo dangte hi i vun ziang lo hnik uh, i vun ṭheh ben hnik uh. Ziang pawl ṭong, kan ṭong ṭheu ah kha a mawi lo zetzet kan ṭongmi pawl kha ziang si um, kan thlahdahmi si lo, mawi lo zetzet kan ṭongmi pawl kha pakhat veve in vun sim lo, khat lamlam, khat lamlam pawl. Khavek kha. Sia Cia ci kap in a ti. Na ṭong a tam tuk ti hnakin na lei tar a ṭha ti ve kha maw? Oh. Na thei maw? Zingper. Sorry, si zo nu ti ka thinlung ah a suak lo i kha. Amah nih Pi Zingper a ti ruangah. Oh, kha vek kha. Ti, kha vek khan an nun kha an hahdamter ding cu si lo maw? Mawi zet in kha vek kha hawl dan, hawl ding kha um cu. Kha hi lam pawl ṭawan an ci, hi lam pawl te. A ṭha. Tlem te nu. Buh na duh lai maw ti hnakin buh ka lo laksak kem ti kha ti. Na duh lai maw ti ahcun mitkem phah kha tel ning cu ti. Asinain ka lo laksak kem ti ahcun duat si cu. Okay. Aw, sia nu. Nan thiam tuk si ai. Kei kha vek pawl kha ka ruat ban lo pi, nan thiam tuk ai ha. Himi poster pawl kha ngan vivo i da pung za i group mail ah kuat ṭha si. Su si ta ṭhat in maw? Si lo dang te, yang na aa tuk aw ti hnakin yang tin si ta sia nu kha. Aw, mi aa vek in um hlah. Okay. Si. Cu lo dang te hna pawl kha thawh ding nan nei lai ding ka zum. Kha vek pawl sathau hi na duh zawng ti, ti. Ai. Cite roihmi timi kha nan ṭongkam cu cite roihmi ti tikah a thawtnak kha a karhter cu ti. Curuangah an nunnak kha, an nun thawtnak, an nun, leitlun an nunnak kha nuam deuh ding khi khami kha kan hman thiam a ṭul. Cule cite in tirawl siat thu lo dingin a kilhim thei. Rawl hmuahhmuah cu si lo. Asinain tu tahṭhimnak ah pickle ti vek an tuah kha, a chin tikmi ti vek pawl kha cite tampi kan tuah ṭheu. Kei hai ti vek ziang si ka duh zet ṭheu i hai, Laitlang um lai khi hai ti vek, cule biangkok ti vek ti, cumi pawl cule atu an ṭamthur ti vek tla khi cite tampi kan tuah i si len a siat lo. A siat lo in khami rawl kha a ziahta dang zet in, thaw zet in a suahter, phun dang in a suahter, a siat lo dingin a humhim thei. Cuangah nufim khur le aankan nem neitu cun mi nun siatsuah lo dingin kan ṭongkam hin a hum in a hum sawn dingmi si. Tuihsun khami kha kan hmang ke aw. Kan hmang rero zo, kan hmang sinsin ding. Cule atu i rinsan tlak, khi rinsan tlak zetzet nan si lawng si lo in kha fim, thuruat thiam zetzet nan si mi tu i thuanthu roling kan ti pei cu a si lo le hminsin tlak ṭongkam pawl tla kha nan thiam i thil, Min, yan tin e. Oh, si, an khop deuh lo ti, sialal pakhat vun thawh bet sa lo. A ṭong kha nan thei maw? A dunglam pawl nan thei maw? Na va dum ve ti hnakin ni a lo sat deuh a bang ti hrawng. Kei ṭheu le zo si a tihsan ti ka thei lo i sia ruat in a kiang ta a tihsan pan te ti. Ti. Asilole ni a leng na suah tikah tanakha sah ko in hnu aw maw ti hrawng kha ti aw. Sia Ci Kap nangmah ka lo tinak si nawn lo tu cu. A si, khami kha, cule, khami ṭong pawl in thawh bet ih lungawi, Sia Ruat tla pakhat na nei ko ding ka zum. Tliante nu Sia Ruat a lo request, na va niam ve ti ah in kha ziangtin si ṭong mawi khan kan ṭong ding a ti. Cuvek pawl kha kan pawl, kan pawl ih kan thei cu si lo maw? Asinain kha kan ruat ta a ṭul mawi deuh dingin kan khatin ti lo, vik, vik, vik tin kan ti a si len. A direct, direct tuk in a suak ding ih kha, khami khan mi nun kha nuam lonak ah, sikdat ciahnak ah maw, thinnom lonak maw, thinhengnak ah maw, ngolnak ah maw a thlen ṭheu. Asinain khami pawl kha, himi ka ti ah in a dang deuh in ziangtin ka ti pei timi pawl kha kan ruat ta ding ih khatin kha, kan rel a ṭul, kan sim kha cite roihmi ṭongkam pawl cu si. Cite in tirawl siat thuh lo dingin a kilhim ih rawl thaw a suahter. Rawl thaw ti cu pakhat kha original a yahta ihsin a yahta dangah a thlengsak thei. Na aw, na ṭongkam hi cutluk ih man neimi si. A ngaingai ih mi na biak aw, na ṭongkam siseh, na online ṭongkam pawl khal mi pakhat ih nunnak kha danglam ko in, ṭha ko in, a thawtnak dang ko in, nundan danglam ko in tuah theimi huham a nei a si. Cumi cu na kaa ah, ka lei ah a um ih online ih kan post mi pawl khalah khami kha kan theih, kan ralring a ṭul. Cite cu man a nei. Hlanlai, zatka ka ti, ka vun ti ṭheu nei, zatka zoh pham ringring tla ka bang ih ti, ka si ngai ko fawn ih. Tu Korea ka, Tamaing Win ka ti vek pawl khi vun zoh ah, cite man nei zia khi, cite sakungte, cite a khur an hmu ih, a thup tein an tuah ih, khami kha sipuai an tuah ti vek pawl kha, khavek kha, man nei zet, man nei a hlan ah khan man nei a si. Hlanlai khalah cite sumpai tluk ih hmang, cite hi zat in ti sumpai tluk ih an hmanmi a si dah ti si cite hi. Cungah cite hi man a neimi si, kan ṭongkam hi man a neimi a si ringring hi a ṭul. Mi ih lak tlak, mi ih aw himi ṭongkam cu ti tlak, ai khan hui ṭong cu maw, ai anih cu hi a thli si ti hri sek, khami kha man nei si lo. Kha pai ṭong cu maw, anih cu ai a zum ding pakhat hman um lo ti kha, khami kan ṭong ringring a si len mi kha tin tin khami kha man nei a si lo. Asinain cite roihmi ṭongkam cu na ṭongkam kam khat tin hin a nunnak, a ngaitu ih nunnak ah ṭhathnemnak a suahpi ding. Khakha man nei cite roihmi ṭongkam si ih nu aan ka nem timi ah kan hmuitinmi a telmi si. Curuangah mi na biak ah a ṭhate, ṭhate na biak ih khami, na biak a si len khakha man nei ṭongkam ah a si ding ih ṭhate na biak lo a si len nunnak siatsuahtu man nei, ṭongkam a si ruangah man nei lo siatsuahtu ṭongkam kha a si. Curuangah kan ṭongkam hi, kan ralring a ṭul ih man neimi a si a ṭul. Cite in vur khal tiralter thei. Vur neitu ram ahcun, snow tlak zik cun ci hi a dipdip ih ret si. Nan thei ṭheh ko ding. A dipdip in kan ret. Snow tlak dah lo hrangah cun, ziangtin cumi cite cu nan ti men thei. Asinain cite sah zet leilung pawl a vun khang ṭhehmi khi cite kan burh a si ahcun cumi pawl hmuahhmuah khi a zaten tiral ko in a tuah thei ṭheh. Ṭongkam nemmi, Pathian ṭihzahnak thawn Thlarau Thianghlim ih khanhmi, Pathian ṭongkam ih controlmi ih kan ṭongkam a suakmi hi mi thinlung ziangtluk ih hakmi le thinhengmi tla kha a tiralter theimi a si. Kannih cu a hak a si len, nang maw hak, kei tla hak thei ve ti kha si sate. Nang maw hak, kei ka hak thei ve. Ziangtin a tliamte nu. Ziang si a ti. Aw, zo hak deuhdeuh ti zuam kha si ti. Zo hak deuhdeuh. A bik takin nupa karlak ah Cule fa upa zo tleirawl pawl fa le nu le pa karlak ah ana piangsai hmuh kha zoh hak deuh deuh ti kha si. Asinain nangmah kha cite si tum sawn awla, a ṭongkam mawite kha tu ṭum a na zir zo ruangah a hak tum a si len, na hak tum a si kha len, kei cite tiah kha na rak ti lo li ti. Kha kha kan hmang ke aw. Aw, kei cite tiah kha na hngilh lo ding, ṭongkam kha mi neitu ding kan si. Tu ṭum i nu tin dan i kan kaimi kha aw ka nem timi ah kha khami pawl telmi si. Cumi in aw, papi, mitui ṭongkam mawi deuh sawn ten ti. Rak theithiam lo so khaw in ngaithiam aw ti awla an ti zui zo mei ding. Fanau le pawl khal her ṭeu zet zet thin himi pawl ta kha nu le pa in ngaidam kan dil ṭul caan um so khaw. Kanmah nu le pa in kanmah duhnak hlir ah kan hruai i ti. Duhnak hlir kha kan beisei i kanmah duhnak vek cekci in kha kan tuah tum tikah anmah i ruahnak le an duhnak kha respect kan neih nawn lo tikah khin an thin a heng. An thin a heng tikah kanmah lam tla kan ruah a ṭul. Himi hi kei hi ka ti tuk maw? Anmah lam ka theithiam sak maw? Kanmah lam kan ti tuk i anmah lam kan theithiam lo a si len, hinah lam i ṭhang ta cu hinah culture thawn um an si tikah kanmah i Lai culture thawn rori in kanmi kan beisei tikah khavek caan ah, aw, ka lo beiseinak hi lo duh tuknak ruangah hitin yang si ka lo tinak si, in ngaithiam aw ti ṭul caan, fanau hnenah ti ṭul caan a um so khaw. A har zet nain na ti ṭul caan a um. Kei cite ti kha na ruat ṭul lala si ko. Fanau le pawl hnen kha kei cite deuh ning ti kha. Vur le vur, zo khal deuh, zo halh deuh ti hnakin cite roihmi, ti raltertu, a bik takin hmuhthiam awk lonak vur khal, huat awknak vur khal, mai community sung khalah siseh, kan pawlkom sung khalah siseh ti, mi ngaih lonak le mi huatnak khami pakhat kanmah le midang a um pang a si len, kei cite ti lo li kha kan tum pei kha, kha Pathian duhnak a si i, khami na tuah theimi ah khan nang kha thlarau lamah cahnak le nehnak cotu na si, cumi ah Pathian thluasuah um a si. A har zet nain kan tuah tum ding maw, khami kha kan hngilh lo pei. Cite in hma pawl, nathrik pawl kai lo dingin a kham thei. Kei yang si, Kawl ṭong in see me too an ti i, himi ka uar zet ṭheu i, hma malte a rauh lomi ti vek um a si len, si lo le a thling nawn thlang ti vek a si len, cite kha tisa sawngah ka poi i pat pesar thawn kha ka vun ti si len, a thling ciami pawl tla kha a yawh, a re i cu len, hma pawl tla kha an dam. Khami kha nan tuah, a hrekkhat hinah i upa deuh nu pawl, a upa deuh pawl cu nan tuah ṭheu ding ka zum. Himi cite cu nathrik a kham thei i hma pawl kha a damter thei. Cuvekin kannih kan ṭong hi mi a na ciami kha kannih kheuh bet kan duh cu. Ti, mi na ciami kha kheuh bet kan duh, na bet seh kan duh. A phunphun in, kan ṭongkam in si maw, kan mitmeng in si maw, kan online post in si maw, tuah bet kan duh. Ca thusia deuhmi pawl tla cu a share kan rang zet ti online khi. Share, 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 share. Kan share rang tam ruangah mi laksawng pek ding tak bangin ti. Ala, share, share, share. Cumi in ziang si ṭhathnemnak um ding. Mi fanu, mi fapa harsatnak an tongmi thuhla kan theih ve ten, ala, share, share, share. Kan share ruangah kha thusia share rero kan si cu. Cungah na share mi pawl tla kha share tak maw an si, himi ka share ruangah tusun ah kan zir, nangmah in thusia dang kha karh bet nawn hlah seh ti kha. Nangmah kha a netnak siseh, nangmah in meisa thusia kha karh bet nawn hlah seh timi kha tusun ah kan zir i, cuvekin online i thusia kan hmuhmi pawl tla kha kan share ruangah ziang si ṭhathnemnak um ding. Anmah duhsak in kan thil kan share duh a si le, anmah kha direct in phone ten maw, message ten maw, biak sawn i, ziang si, communicate tuah sawn kha ṭha. Kei ka hmuh dan. Maw, curuangah kan thil, mi thin nat ciami nater bet a ya mi hi zat nih an hmu zo. Kannih kan share ruangah minung panga nih an hmuhmi kha, minung panga a siartu in an share ruangah minung 10 in an hmu, 100 in an hmu, ala minung hi zat an hmu zo. Kaya kan shin pawl cu an ningsaknak a luan sinsin, an thinnatnak a luan sinsin, an ziang si, an beidongnak a luan sinsin i, kannih cite deuh kha cun khami kha karh nawn lo dingin, a na ciami hman a ti dam dingin ti, kannih kha a tuahsaktu ding sawn kan si ti kha kan hngilh lo pei. Cite tam tuk kan thlah cun tihang hmeh a siatsuah lala. hman thiam te, a awm a tawk hman thiam te a ṭul. Asinan tam tuk kan paih cun, a zate a thawtnak kha a siatsuah. Kan theihthiam, kan ṭongkam mawi nem a ṭha, online ah mawite post a sa. Hinah khal le khami thotho, hinah khal le khami hmun tinkim ih hun tuah ṭheh khi. Cite in rawl thaw a siatter vek kha kan si pang maw ti kha kan ruah a ṭul. Maw curuangah na digital lei hi fimkhur tein hmang aw. Online a khitmi, a khitsa tuk tu ah ti, a rang tuk, a ngaingai kan biak awk hnakin a rang sawnmi a si zo ruangah ṭha tein ralring tein man aw. Nu fimkhur cu Pathian ṭihzahnak in ke a kar ding. Pathian ṭihzahnak kha a pakhatnak a si ding ih, cumi sin Pathian thawn fianhrial ih caan laknak ah kha a nei tengteng ding. Facebook a tham hlanah a Facebook kha a tham hmaisa ding. Tusun ah, dan kan tuah dingmi kan ti, thlun ṭha te kan timi ah mi zohman ka biak hlanah, Pathian ka bia ta ding timi te maw? Cumi pawl in ke a kar ding. Pathian thu ah, Pathian thu kha a fimnak a si ding. A ṭongkam hi Pathian biaknak ah a hmang sal ding. Cumi ṭheh sin a milaipi pawl a biaknak khalah a milaipi pawl tungdingnak ah a hmang ding. A thazaang peknak ah a hmang ding. Thlacam saknak ah a hmang ding. A siatsuah lo dingin, siatsuahnak ih hmang lo dingin a kham aw thei ding. Cumi si a milaipi pawl biaknak lawng si lo, a online ih a lei tiang kha a ralring thiam ding. A online ih a hmanmi a ṭongkam tintian khal a siartu hmuahhmuah ih thinlung sungah thazaang ngahnak le damnak le tunding awknak ah a hmang thiam a si ahcun cucu nu fimkhur le an ka nem neitu cu a si. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.